Happy ka, happy? Paano happy? Happy. Happy. Oh, cry daw, cry. Galit, galit, galit. Oh, galit ka daw, galit. Galit! Quiet, quiet. Happy, happy. Happy muna, happy. Paano happy? Happy! Ayan. Iya, happy ka daw, happy. Happy ka muna. Hindi cry yun, tangin. Cry yan eh. Ulit. Happy, happy muna, happy. Paano daw happy? Pakita mo daw sa akin yung happy. Paano? Ay? Pag ganun. Ay, paano yung cry? Cry na lang, cry. Ay, naku, cry. Ayun, galit, galit. Ayun, galit. Takot. Takot daw. Naku, takot. Paano yung cry? Uy, naku, ganun ba, cry? Ganun. Eh, yung happy. Oh, cry. Oh, naku. Oh, galit. Paano galit? Ah, sumisigaw. Yung takot, paano? Dito ka harap sa akin. Naku, Diyos ko, ganyan ba yung takot? Hindi mo nga yung buta. Ang pangit ang takot. Paano takot? Takot? Cry yan eh. Ay, naku, Diyos ko. Happy. O, mag-count ka daw. 1. Uy, ba't Ano nga kay galit? Brian kung pwede ilipat sa computer yan? Bakit ka galit? Galit ka? Paano daw happy? Cry. Anong galit? Oh, takot. Ano ko Diyos ko? Happy. In the name of the Father, kind of. In the name of the Father daw, dili. In the name of the Father. Papa Jesus. Son. Ha? Ano hihingin mo kay Papa Jesus? Ano taringin mo kay Papa Jesus? Milk. Ano pa? Chicken. Ano pa? Egg. Ano pa? Ha? Kiss mo muna ako. Ay, dinadrobo mo. Happy mo natin. Cry. Ay ko, pinalo ako. Sorry. Ay, gigil. O, dali, happy daw muna, happy. Happy. Paano ba happy? Oh, cry. Oh, galit. Takot. Takot. Magsing ka daw, magsing. Sing ka dali, sing. Ayaw mo magsing eh. Sing ka dali. Ninang. Ninang naman. Bye-bye ka na muna. Bye-bye. Bye-bye ka muna. Happy. Happy. Happy muna. Mamaya na-cry. Happy muna. Dali. Anak, dali. Happy muna. Happy. Dali, happy. Galit Asa na. daw ang ice, Eya? Ito daw ice. Turo mo daw ice.